Welcome back to Apai S channel. Sekarang ni kita berada dekat kebun Sofia Sarawak. Ini Ndok Nana di Jangan lupa like, komen dan subscribe Apai S channel. Dan Nana Obe channel. Right. Ini J40 kita. Apai S. Ya, Kami jangan datang lupa. Ke Kedu Sarawak. Thank you. Dalam Tengok peta ni. dia punya jauh macam ni saja jauh dia. Jangan panggil dia janggut ah, panggil dia J40. Oh, sebab janggut janggut 40 boleh, J40 Ah, pun boleh. Sebab saya pun ada janggut, Oh, ya tapi ke? janggut saya memang sikit daripada dia punya janggut, guys. Okey guys. Aku baru jumpa dia di sini, Iya. guys. Jangan lupa like, Mantap. komen, subscribe Apai S Dan channel. Janggut 40 channel. Ya, terima kasih. Ini Peter Tiong, ini Datuk Sri ni, Datuk Sri Tiong King Sing. Hashtag nada penusah. Ini Igat Pawangai. Membang, membang. Membang Kupang tu apa berarti Igat? Apai S Indai Kurang S. Itu apa Julan sama Igat Matarang itu guys. Ha, sana tu. Hashtag nama Dante. Ah, itu dia. Itu lanun itu guys. Itu orang sudah mimpi cekak hantu itu. Cekak hantu pelintung. Awan tu. Kami aku. Dia apa dunia kami tiga tindak berperan ya. Sudah berikan. Amat. Sudah raja mana? Tak tindak. Susah. Reman udah aku ngiri. Nama tu ai nama tu tadi. Lang. Ai lang. Oh. Oh. Kayaknya hilang. Ngelang-ngelang. Ngelang-ngelang kutai. Kita tengok sini nah. Dia punya kebun guys. Tak jauh pun dia punya kebun dia masuk ke dalam ni. Aku rasa ini ubat lah ini. Ini kalau bunga dia purple sebagai ubat tinggi darah kalau tak silap, ataupun kencing manis. Walaupun right. Hai hai. Ha. Apai S channel. Jangan lupa juga like, comment, share dan subscribe Nana Ube channel guys. Thank Semalam kita tidak pergi dia punya rumah semalam guys. Keletihan. Lagi kita. Lagi kita. Apa jualan guys? Tengok nih kita semua di sini. Nyemerai dia. Ha. Ini semua kita. Saya mesti tangkap. Ini dia punya owner dia. Nama tukar setting tadi kah? Owner dia di sini. Ah, tukar-tukar setting ya. Alright guys. Ready baru boleh. Stay tune. Ah, nama tak kira punya panjuang ke kebaruahnya kia ke. Nanti kita mata nama tak kira panjuang. Bisa tadi nang aja dia bako. Apa? Nang kat luluhan mau kena. Nyian jalan tok kian ke bro ya. Bisa ya bako. Nya jalan tidak licin nya. Gimana? Aduh. Ah nya. Next. Next tak tak nak pakai tu lah. Tak nak pakai jalan tu lah. Itu. Orang sudah jatuh guys. Kedua ya udah jatuh ah. Tak nak pakai tu. Dia tahu dia orang guys. Ikut saja. Licin jalannya. Tak nak pakai tu. Kau kali kian terang lah. Kamu nanti lagi. Sudah ya ka shortcut. Jangan. Tok biar jauh asal selamat tok. Tu baru iya. 1171 WBR ini baru jalan ini guys. Hmm, balah ya. Ah. No, no, itu jagung guys. Au, kan nengah heke. Ke maneh jalai tu deh. Ah. Jalan bagus-bagus. Ya menya. Puah mat nombornya Guys, pansut. jalan bagus mau cari jalan tidak bagus ke guys? Oh, nya guys. Cari mencari cabaran. Jalan rock and roll. Iya. Dia lambat, saya selamat kan guys? Itu buah calak guys. Salah. Buah calak. Aku muda nah. Cute lah harga tanah guys. Assalamualaikum. Ada Jackson King. Iko ini jimat. Uruskan tu. Nama kita uruskan. Eh, keluar yang bayar, bayar. Ya, agak api guys. Aku ingat nama. Hidup api guys. Ah, uliah hidup api di Ah, kamu punya macis guys? Oke, kita ngidup api dulu. Ini jalan janggut tadi. Lain. Stay tune, stay Tau telah site ari pun kelapa tu lagi ditebang. Ha, kita ngulih kupak eh lagi. Peda dek tu pun petai metu ditu nya. Bedau nya madai bedau buah nya. Hmm, bedau. Besai agi pun nya ila baru iya buah. Nya. Ah, boleh jang? Okey, duduk nya. Nya madik sini. Nya pelian tu kitai lagi. Nya pai pai julan dia tu benung idup ke api. Nya oh, sigi pakar. Peda lalu hidup. Oh, dau ke. Dau. Hmm. Kau ni bahasa. Apa eh pucau ke dulu api nya lu nak hidup nya. Udah hidup. Lalu hidup. Beda ada pucau kalau hidup. Mana nanti kamera kejap terus kejap. Nanti aku dulu tadi. Bisi enda candidate ku kedua tadi. Nya aku ngai dulu tadi. Ngai ke aku aku lagi ngau labuh lagi. Ya, sama kedua ya. Tim ke konten ke. Aduh, aduh, aduh. Gila, lebih kami dua ya kebun jalai bersiap. Tok kita okey. Kebun ya begitu. Kai no mandai no ngintai nya baru ngam. Intin seluai. Au intin seluai. Tu bisi labi inti sungai beketu. Hmm. Nama ya bisi pasir. Oh, ma bisi labi sungai begitu, bisi. Hmm. Oh, ya pasir begitu, sige ka ya kan. Hmm. Ente ukai ke labi ku bisa tunjuknya. Tiga labi sesempat tapa. Empat di tanah, baik pulai ke rumah. Nyian tupai uji tupai nyian tadi uliah ke. Mayuh mai tupai cerita. Alright guys. Hmm. Best mah ditu po. Kalau pisit. Kelalu pisit gitu. At least hidup tujuh kaki ya. 28, oh, 28. 30 hari paling mana? Hmm, enti iya tanah bukit engka ka gia bere dia begetu. Ah, tanah tingkah. Ah, tebik tingkah ka ya. 26. Hmm. Tungai tanah rata begetu sigi 28 30 tau eh. 30. Stay tune guys. Okay.